Нохчийчохь боккха бохам хилла кху деношкахь. Доккха тезет ду. КӀотӀалвина Кадыров тӀаьхьенах верг тӀемавала а гӀоьртина, цӀанхьа Ӏункар кхетта лазийна. Иза больнице дӀа а Ӏоьллина цига ваьхьна, цу чуьра цомгуш берш а, тӀебаьхкинарш а дӀа а теттина, дӀа а тесна, цунна гонахьа а хьийзина, юха вадийна Москва ваьхьна бохуш дуьйцу. Ткъа нохчийн халкъ шаьш хьанна лур ю иза шаьш луш йолу дайн, хьанна хьалха Ӏункар бетталур бу ца хууш, боьхна хьийзаш бу тахана. Хьан дуьйцучу кепара сурт иштта ду. Ткъа спекулянташ, банданашкахь берш шаьш луш йолу дан хьанна лур ю ца хууш, хьийзаш бу боху боьхна. Иза ца елча йолуш яц, иблис тоба, мел а шайн некъа тӀехьа болх беш хила езаш ю, Ахмат будто ма лаа белина ма баций, Ахмат будто. Делан некъ дӀа а тесна, Делан некъ, Дела дӀа а теттина. Ахматти, Ахмат бутти, Аймани фонди, иза догӀна нохчаша шайна Делан меттана тӀедогӀуш эхартахь, яккха хьакъ долуш йолчу ялсаманин меттана а догӀна, тахана дуьнен чохь шайна харжина а, юьхьарлаьцна а ю. Ахмат бутти, Ахматти, Аймани фонди, Люлька Кадыровый, Даджал, цуьнан къотӀалбина тӀаьхьенаший, тахана царна хьалха догӀна хала буьйлуш, Делан цӀе йохуш, Кунта-Хьаьжин цӀе йохуш догӀна, Ӏункар вуьтуш бу. Ткъа уьш тахана хьалхара дӀабевлчи КадыровгӀар догӀна, шаьш хьалха хьанна хьийзар бу, шаьш а догӀна, луш йолу дан хьанна лур ю ца хууш, боьхна хьийзаш бу боху уьш догӀна. Ткъа дехьа-сехьа болу дарж лоьхуш берш а, ЗакаевгӀар, тӀаккха АлаудиновгӀар, гонахь йолу банда а догӀна, уьш а догӀна. Шайна и цхьоггаллела бохуш дуьйцу догӀна, кома дум хӀинца-хӀинца охьабужу бохуш, цунна тӀаьхьа даьлла. Оцу кепара оцу дарж охьадожаре сатуьйсуш лелаш болу нах а тахана догӀна чӀогӀа холчохь бу, и дарж хьанна кхочур ца хууш, и охьа мичахь дужур, маца дужур ца хууш догӀна. Делан некъий, Делан дошший ма догӀна, цхьаьна хьесапе лоруш а дац, тидаме оьцуш а дац нохчаша догӀна. Коьртаниг а таханлерчу дийнахь а телалучу кепара йоккха бехалла телар ду. Йоккха бехалла телар. ТӀаьхье ма догӀна, юй хууш, хьехош хезна а яц чеченаш догӀна. Церан хьалхара молланаш бу бохучара, баккхийчара дийцина долчух тера а дац догӀна. ТӀедогӀуш эхарт ду. Барт-хаттам хир бу. Жоьпаллехь хир бу бохург ма, туьйранахь дуьйцуш а хезна а дац чеченаш догӀна. Тахана яккхалуш ерг яккха, католуш ерг катоха бохуш догӀна. Иштта доьхна хьийзаш ду тахана чеченийн халкъ. Шаьш хьанна хьалха сужда дийр дара, хьанна хьалха догӀна сеттар бара ца хууш догӀна. Амма хӀинца уже хӀокху шарахь Дала белгалонаш догӀна, хьалха дӀадаханчу шарахь, хӀора шарахь иштта марсайохуш, тӀетухуш, хьайогӀуш ю и белгалонаш догӀна. Шен таӀзар дарца, шен зер совдаккхарца а догӀна. Кху шарахь а догӀна, хӀинца шело а хӀоьттина, йийцина йолу. Нострадамуса а йийцина ю и шело догӀна. ТӀаккха хьалха баьхкинчу пайхамарша а йийцина ю, Инжил тӀехь а йийцина ю, Забур тӀехь а, Даудехула, массанхьа а пайхамаршкахула а йийцина ю тахана йолуш йолу белгалонаш Дала гойтуш йолу. Ткъа уьш дӀахӀуьттуш ю, де дене мел дели а догӀна, шело марсайуьйлуш ю, тӀемаш а, зераш а, бохамаш а, мохк бегорца делахь а, хиш дахкарца делахь а, лодилларца делахь а, шелонца делахь а, тӀаккха лаьтта бухара вулканаш меттахъюьйлуш догӀна, и Дала шен тало хьаладоккхуш делахь дуьнен чу. Иза а догӀна, массо дерриге а догӀна, йийцина белгалонаш тахана гойтуш ю, гуш ю. Ткъа Мархий баттахь 86-м, 87-м годехь подряд шина шарахь а, дий хьона, малх лацар, бутт лацар цхьана баттахь, дий хьона, мархий баттахь. Шина шарахь тӀаьхье, хьалхе хилира, ткъа кху шарахь а иштта, дий хьона, белгалонаш гойтуш, юьйцуш ю. Кху шарахь дерг ма, дий хьона, дополнительно ду, хьалха дерг, 86-м, 87-м годехь дерг, и основной дийцина дерг дара, дий хьона. ХӀара хӀинца гу дерг дополнительно ду. Цуьнан цхьана хӀуманна телгало еш а, я бала болуш а бац чеченаш, дий хьона. ХӀинца шайга тохучунна кхетохар а, яккхалушиг яккхар а, велушиг верме, дий хьона. Ткъа цуьнан бекхам хир болуш бу, тӀебогӀуш бу, тӀебеана а бу, гуш бу бекхам. Бекхам, дий хьона, массарна а хир бу. И мел чӀогӀа веза стаг велахь а, шен ден, нений, дий хьона, хьалхарчерий эвлаяъ дакъа делахь а, бекхам хир бу. Шаьшна эвлаяашна а хир бу, тахана некъах бевллачарна. Делан лайшна, дий хьона. Дала шен некъан бахкийтина болу, шен хьашто кхочуш бахкийтина берш а, тахана некъара бевллехь а, царна а хир ю вукхарначул а сов Ӏазап, дакъа, таӀзар. Хир ду, ца хила йиш яц, Деле а, дий хьона, адамаш санна воккхалуш а вац, дош хуьйцуш а вац, хуьйцур долуш а вац. Ткъа дийцаре даьккхина цхьа кхин хӀума а ду, Алаудиновс, дий хьона, ша Оьрсий ялош варий, цуьнан да-наний реза ца хилира, йиша-ваша реза ца хилирий, нохчий оьрсашка маре баха мегар дуй бохуш, къамелаш ду юкъадаьхна, дий хьона. Иза а, дий хьона, дукха хьалхе дина, божарш хьабалош бу оьрсий, дий хьона. Зударий дӀаоьхуш бу, дӀа ца боьлхучуьнгахь лелаш бу. Бац аьлча, бакъ а дац, къемат а, дий хьона. Хьага а хьаьгна бу, артист велахь а, актер велахь а, дий хьона, циркач велахь а, дий хьона, цунах хьага а хьаьгна лелаш бу нохчийн зударий, дий хьона. Цунна герга муха хир бара шаьш, цаьрга маре муха гӀур бара шаьш бохуш, дий хьона. Тахана актрисаш белахь, актераш белахь, дий хьона, певицаш белахь а, дий хьона, экономисташ, юристаш белахь а, дий хьона. Массо а уьш тахана дӀа дакъа лаьцна, дӀакхетта бевлла. Нохчаша хабар дуьйцур ду, дий хьона, шайн дозаллица, дий хьона. Нохчий, чеченаш особенный буй, чеченаш чӀогӀа, дий хьона, строгий буй бохуш, дий хьона. Бакъ дац, къемата а бакъ дац. Ду аьлча, дуьйцучунна а бакъ дац иза. Дукха хенахь дуьйна дӀаоьхуш бу. Кхуза Европе хьабаьхкинарш негаршка а цхьаьна дӀаоьхуш бу. Ткъа дерриг халкъаш цӀандинчул тӀаьхьа цхьаъ хир ду аьлла ду. Дала ма, дий хьона, шен китабашца динца волчунна, динца, Делах тешаш волчунна маре бахар, вовшийн балор магийна ду. Къуръан тӀехь аьлла а ду, Делах тешаш волчунна тешаш ерг магийна ю, ца тешачарна ца тешаш ерг магийна ю. Иштта магийна ду дӀасабахар, маре бахар, ялар а, дий хьона. Ткъа тахана и шай-шай, дий хьона, строгий буй, шаьш-шай, дий хьона, и хьалха жуьгтий санна, дий хьона, изолированный буй, цхьанне вовшах дӀасабоьлхуш бац, ялош бац бохуш, дий хьона, пончаш кхийса гӀерта чеченаш, и бакъ дац. Пончаш ю уьш, кӀен пончаш ю. ДӀасалелаш бу, дукха хенахь дуьйна, совет Ӏедал долчу хенахь а, меш дӀа а хадавей, шайн мотт буьйцуш, лелаш бара. ДӀо Ленинграде деша баханехь, кхечанхьа деша баханехь, мехкарийцигахь дӀа паргӀат дӀа маре а боьлхуш, Ӏаш бара, дий хьона. Тахана иза хьал долуш ду, кхин а совдалар бен, цхьа а хӀума эшна а дац. Ткъа динца дерг а, дий хьона, тахана понт ю лелош ерг. КГБ, ФСБ, и агенташ, дий хьона, баккхийнаш, кегийнаш, тӀаьхьарнаш ФСБ агенташ бу, хьалхарнаш КГБ, хӀинца тахана ФСБ агенташ бу. Уьш а, дий хьона, шайн болх беш бу, тӀетаьӀӀана жуьгташна, дий хьона. Сексот сунниташ хилла, мотт тоха сунниташ хилла. Мотт тохар сунна ду бохуш лелаш бу. Зударий, дий хьона, хӀинца тахана полицехь а бу, хӀунех дина, Росгвардехь а бу, маьӀ-маьӀнехь бу уьш, дий хьона, уьш тӀетаьӀӀана шайн болх беш бу, массо а агӀор а, дий хьона. ДегӀаца а, маттаца а, дий хьона. Шайн дегнашца а шайн болх беш бу, бац аьлча, бакъ дац чеченаш, дий хьона. Аша мел яккхий пончаш кхийсахь, шу мел чӀогӀа базбала гӀертахь халкъашна Далла хьалха а дуьхьа. Бакъ дац шу иза. Оцу Доренкос ма-аллара, шуна хила лаьа, хила лаьа, амма хила ца хуьлу шу. Делаца ду бохуш, моттаргӀа лело лаьа шуна дуьхьа. Амма шаьш ца хуьлу шу Делаца дуьхьа. Динца ду бохуш, моттаргӀа лело лаьа шуна, амма шу динца хила ца лаьа шуна. Делаца, пайхамаршца цхьаьнций хила шу лууш дац, шуна цӀе еза. Тахана дуьне деза шуна, цӀе а еза шуна. Ткъа хьал долу стаг сина къен стаг ву иза дуьхьа. Къен стаг. ЧӀогӀа къен стаг ву иза. Сутарал сов мерай, къелла сов йолуш ю цуьнан. Ахь дуьне Ӏалам дӀаделча а цунна тоьар дац, цундела къелла сов йолуш ю цуьнан. А гӀийла миска стаг, Делаца дог-ойла а йолуш верг, иза хьал долуш стаг ву. Цуьнан тӀехь машен яцахь, цуьнан чу ваха кхерч бацахь, охьавижа маьнгацина бацахь, иза хьал долуш ву. Яа сискал, мижиг цуьнан дацахь, хьал долуш ву иза. Дуьненан а, эхартан а хьал ду цуьнгахь дерг. Ткъа тахана бахамаш сов баьккхинарш, бахамаш сов баха гӀерташ берш а дуьхьа, уьш къен нах бу. Шайн дегнашца, шайн ойланашца, шайн тешарца, Дела везарца гӀийла миска нах бу уьш дуьхьа. И царна шайна тӀейогӀуш хенахь, гур а ду шаьш, мел чӀогӀа пекъарш ду. Царна моьтту шаьш дуьхьа дуьне эли хилла дуьхьа, нахана катоьхча, нах биъча, нах хӀаллакбича дуьхьа, бахамаш гулбича. Шаьш эли хилла моьтту царна, бакъ дац иза дуьхьа. МоттаргӀанаш ю шу иблиса дуьхьа тӀеехкина лелош царна. МоттаргӀанаш ю. Ткъа тахана шен синкуц эшна верг дегӀаца, духарца, бахамца сов вала гӀерта. Оцуьнца шен сакхат дуьхьа хьолдан гӀерта иза дуьхьа. Духарца, бахамца шен син сакхат хьолдан гӀерта иза дуьхьа. Ткъа иблисегахула Дала дийцина къамелца иблис аьлла ду: ахь шен хан яхахь, ша цаьрга ахь делла долуш долу сибат хуьйцур дара-кх аьлла дуьхьа. Адамашка ша сибат хуьйцур дара-кх аьлла. Иблис шен болх беш бу адамашка сибаташ хуьйцуьйтуш дуьхьа. Шайна Дала делла долуш долу сибатах ца бешаш, иза эшна хеташ, шайна пластик еш, басарш хьокхуш, подарш хьокхуш, кхидерг деш дуьхьа, шайн сибаташ хийца гӀерта уьш дуьхьа. Шайн доцург, Дала ца делларг, иблисера дерг, тӀеэца гӀерта уьш дуьхьа. Оцо гойту церан дакъазбевлла хилар, церан гӀийла миска хилар дуьхьа. Уьш къен нах бу, шайн синошца къен нах бу уьш, миска нах бу уьш дуьхьа. Иштта хьал ду тахана хӀоьттинарг. КадыровгӀеран тӀаьхьайисина кхин а къотӀалгӀачий ю шуна. Уьш берриш а дийна бисахь, уьш берриш а лахь а, цхьа а хийцам хир бац шуна Делан дашна тӀера баьлла. Делан дашций бен цхьа а кхин хийцам хир бац шуна. Дала делла дош ду, дуьне цкъа-дина шен лайшна совгӀат дина дуьтур ду аьлла дуьхьа. Иза бакъдолуш хила дезаш ду, хир долуш ду. ХӀунда аьлча Къуръан тӀехь дӀаяздина ду иза. Оцу Къуръан тӀехь Даудехула ша ма-аллара аьлла, Забур тӀехь ша дӀа ма-яздарра аьлла, дуьхьа дийцина ду иза, чӀагӀдина ду иза. Кхечу пайхамаршкахула иштта чӀагӀдина ду. Делан дашций бен хӀума хир дац. Делан пачхьалкх ду дуьнен чохь хила дезаш. Делан пачхьалкх. Цхьа делла АллахӀ воцург, цхьа а президент хир вац шуна, цхьа а министр хир вац шуна, цхьа а бургомистр хир вац шуна, цхьа а бригадир хир вац шуна. Экономист, юрист, мирзист бохуш йолу хӀуманаш хир яц шуна, артисташ хир бац шуна. Эгге дуьхьа жуьгтиг кӀиллош дуьхьа хир яц шуна уьш дуьхьа. Цхьа АллахӀ хир ву паччахь дуьненан. Кхиберш дуьхьа инженер велахь инженер, лор велахь лор, пхьалгӀо велахь пхьалгӀо дуьхьа. Дечиг пхьар велахь дечиг пхьар. Иштта дуьхьа шайн корматаллашца болх беш, бехаш хир бу, дуьне цӀандинчул тӀаьхьа дерриг халкъ цхьаъ дина, цхьа халкъ дина, цхьа дин дина, цхьа уммат дина, цхьа вирд дина. Вирд цхьаъ хир ду. Вирдаш дерриш а тахана эдина долу, уьш хан-зама кхаччалц Дала шен Ӏалашонца, вовшийн Ӏуналла дайта, къовсамаш байта даржийна дара, амма дуьне цӀандинчул тӀаьхьа Ӏийса уммат, Кунта-Хьаьжин уммат цхьаъ хир долуш ду шуна. Оцу тӀехь хир ду шуна дерриге а. Цунна гонахьа хир ду шуна дерриге а дуьхьа. Шуна дезахь, ца дезахь, шу реза делахь а, дацахь, шуьга хоьттур долуш хӀумма а дац шуна. ХӀунда аьлча кхоьллинарг, Ӏаламда дерриге а дуьхьа АллахӀ ву, долчунна а хазаин да АллахӀ ву. Кхин цхьа а вац. Цхьа а пурстоп вац кхин. АллахӀана хьалха шолгӀа Дела а вац, дуьненан верас а вац. Оцу тӀе дуьхьал хила дезаш ду АллахӀан лайшца долу кхетамца дерг. Оцу тӀе дуьхьал хила дезаш ду. Цу тӀера дӀасадала йиш йолуш дац. А важа йолу шакалаш а дуьхьа, шайн моттаргӀанаш цара, ша паччахь хир вуй, ша министр хир вуй, бургомистр хир вуй, пурстоп хир вуй, чӀич а бу. Сатуьйсур ду цара. Вовшийн къийсамашца, вовшийн хӀаллакбарца, халкъ хӀаллакдарца, шайн жуьгтийн иблис хьал лелор ду цара. Амма цунах тӀаьхье а хилла, цунах дош кхочуш а хилла, цунах лаам кхочуш а хилла, гӀуллакх хир дац. Хир ду аьлча, къематан бакъ а дац. ХӀара шо хьалхара шераш дуьхьа дийцина ма-хиллара дуьхьа, белгалдаьхна а ду. Дерриг зама а Дала шен цхьацца Ӏалашонца а, цхьацца гӀуллакхашца а белгалъяьккхина. Ерриге хан дуьхьа. ХӀара дуьне кхоьллинчхьана хьайогӀуш йолу ерриге хан шен кепара яздина а, къастийна а ю. ХӀора хӀуманна а шен-шен хан ю хӀоттийна. Совдала а ца хуьлу, эшна а ца хуьлу, оцу шен хенал тӀехдала я эшна. Иштта хьайогӀуш ду хӀара дуьхьа, хӀара шо а дуьхьа, тӀеман шо ду шуна, тӀеман шо. ТӀом бу шуна дӀаболабан безаш. Бац хӀара кад жуьгташа лелош болу, берриге кегар цхьаьна а тоьхна а дуьхьа, берш хӀаллакбеш. Жуьгтийн тоба, даджал тоба, Кадыров, Путин, кхечу Трумпий, кхечу болчеран, ЗакаевгӀеран, МакаевгӀеран дуьхьа, и ДудаевгӀеран тобанаш дуьхьа, цхьана агӀор хир ю шуна. Делан лайш, Делан лайш, цхьана агӀор хир бу шуна. Хьалха Дудаев волчу хенахь, Дудаев оцу юкъахь дӀа а вахана, дӀа а лечкъина, Масхадов хӀоьттина хан, Масхадов хӀутту хан ю иза, Яндарбиев хӀоьттина хан ю, юха Масхадов хӀутту хан ю кху дуьхьа. Цхьацца дарж хьаоьцур дарий ахь, гӀалахь дуьхьа, куьйгалла хӀотта, аьлла, со кхайкхина, къамел дичи, оппозици ю бохуш цаьрга, ас элира: ас цхьа а дарж оьцур дац, со уборщик ву, уборщик. Адамийн нехаш дӀайохуш верг, адамаш, цхьа нехаш йолу адамаш дӀадохуш верг. Ткъа шу кеста оцу шаьш дуьхьал долчу Дудаев тобанах дӀакхетар ду. ХӀан-хӀа, кхетар дац, цигахь висинчу кхо-виъ ме вац, слам тӀехь ведда лелаш, элира цара. Царах цхьаъ ме вацахь, цаьрга кхача дезаш ду шуна, шу царах дӀа а кхетар ду шуна. Аьлла, иштта дӀатеттира аса сайна кхийдош долу даржаш. Уьш гуш ма-хиллара, тахана массарна а гуш ду, аса дуьйцучу хенахь, ма цхьа а цунах тешар вацара, тешаш а вацара дуьхьа. Вовшахкхетар бу аьлча. Шайна юкъахь къийсамаш лелош берш а вовшахкхетар бу аьлча, цхьа а тешаш вацара. Тахана гуш ду шуна. Оха Теркйистехь АлтархановгӀаьрца хилларш, Хасбулатовца хилларш а дуьхьа. Цхьа сов воцург дуьхьа. Берриш а вовшах а ийна, цхьаъ хилла. ХӀунда? Ӏалашо церан дуьненан дарж, дуьненан дахар, дуьненан бахам. И бу. Делаца юкъаметтиг яц, Делаца некъ бац церан дуьхьа. Халкъаца лазам бац церан. Даар, хьашар, телар. И ю церан Ӏалашо. Даар, хьашар, телар. Оцу Ӏалашонна тӀехь цхьаъ бу уьш берриш а. Оцу Ӏалашонца цхьаьнакхетта бу уьш. Иштта цхьаьнакхетар бу тахана, аьлла, ЗакаевгӀар дехьа лелаш болу, кхечу агӀор берш а, Турцехь берш, кхечанхьа берш, шайн дуьне лоьхуш, дарж лоьхуш берш а, тахана и дарж шайгахь латто дуьхьало ян гӀерташ болу КадыровгӀарах дӀакхетар бу. ХӀунда аьлча уьш Делаца юкъаметтиг йолуш бац, Делаца мостагӀалла долуш бу уьш дуьхьа. Жуьгтийн лайш бу уьш дуьхьа. Цундела цхьаъ хила безаш бу. Тахана мел чӀогӀа цара къийсахь а, шайна тӀе бохам тӀегӀоьртича, цхьаъ хир бу уьш дуьхьа. Иштта хуьлуш ду хӀара дуьненан хьал, Дала иштта нисдина ду хӀара. Шуна ма мотталаш, иблис Дала шех дӀахердийна, иблис Делах дедда лелаш ду. Бакъ дац шуна иза. Далла чӀогӀа муьтӀахь дерг ду шуна иблис. Цо бакъо елларг бен деш дац. Цуьнга делла ду Дала дуьне зер. Дуьне зер. Дуьнен чу догӀуш долу синош цуьнгахула догӀуш ду. Дуьнен чу дӀадоьлхуш долу синош цуьнгахула дӀадоьлхуш ду. Ца оьцу мулкул-мавт и ду иза ду. И Далла муьтӀахь ду. Цуьнгара Дала цхьа гӀалат ду, иза шен лиънехь Дала цуьнгара далийтур дацара. Адамна сужда ца дар. Цу тӀехь вас хилла, шена зер дехна Дала, Деле, АллахӀа, иблиса дуьхьал, АллахӀе, адамаш зер, Адам зуррит зер. Дала цуьнга и делла-кх дуьхьал. Зе бакъо цунна елла-кх. Дела вац бохуш, зе а цунна бакъо елла. Дела ву бохуш, хьуьжарш чохь, маьждигаш чохь дуьхьал, синагогаш чохь, церкаваш чохь дуьхьал, адам зер цунна бакъо елла. Шен бакъо ю цо дӀакхоьхьуьрг. Амма адамаш дӀакхоьхьуьрг шайн йоцу бакъо ю. Йоцу бакъо. Уьш дуьхьал бу Далла. Шайн дуьхьал хилар гойту цара. Шайн ца делларг гойту цара Далла хьалха. Иштта сурт ду, хӀинца тӀебогӀуш тӀом бу. Сан лаам бу тахана шаьш цӀена хеташ верг, нуьцкъалха вигина, я Ӏехавала вахана, тахана КадыровгӀарна тӀаьхьа хӀоьттина, Украине вахана, кхечанхьа Сири тӀаме вахана хилларг а ду. Уьш дӀакъаста кечам бе, чӀагӀо а яй шайн дегнашца, юха цул тӀаьхьа Ӏесана хьалха чӀагӀо йийр ю аша дуьхьал. Дуьненан бахам тӀе а гӀертар ма бац, даржаш тӀе а гӀертар ма дац. Делан некъал совбевлла а дуьхьал гӀулч йоккхур ма яц царна дуьхьал. Дела реза волчу кепара ме дахар хир ма дац царна дуьхьал. Оцу кепара чӀагӀонаш ерг а дуьхьал шайн дош лардарца Ӏесаца хир ву. ХӀан-хӀа, тхуна дуьне а деза, дарж а деза, тхо пурс топаш ду бохург а, оцу КадыровгӀарх дӀакхетта оппозицехь ву бохуш и езаш велахь а, оцу КадыровгӀарца берш а дуьхьал чӀагӀло оцу некъа тӀехь дуьхьал. Ахмат путь бу шун массарна а, иблис путь, даджал путь. Аймани фонд. Кхин дахар дац шун, кхин дуьне дац шун. ХӀинца хӀара Ӏа шийла ду, массанхьа а дуьхьал гуш. Лоха хӀума доцчигахь, гӀур йоцчигахь хиш ду, мохк бегорш ду, кхечу кепара бохамаш бу, тӀемаш бу. Иштта белгалонаш а гуш ю шуна. ХӀинца йоххалар кепарца а дуьхьал, бӀаьстенца а, аьхкенца а дуьхьал, керлачу кепара тӀемаш болалур бу шуна. Керлачу кепара. Оцу жуьгтийн иблис тобанна дуьхьал а долуш, оцу иблис тобанах дӀа а кхетта дуьхьал, тахана церан некъахь верг. Даджалца верг, антихрист олучуьнца верг. ТӀаккха дерриг ойланашца Делаца верг Ӏийсаца схьа а кхетта. Хила безаш бу шуна, тӀом хир бу шуна иштта. Мел чӀогӀа дуьхьал Ӏийса тахана вен гӀертахь а, хӀаллакван гӀертахь а дуьхьал, бохам гӀертахь а, новкъа вай гӀертахь а, цунах гӀуллакх хир дац, Дала шен некъ чекхбоккхуьйтур бу Ӏийсага дуьхьал. Ӏийсага белларг Дала шен некъ бу. Дала аьлла ду Ӏийсас: «Хьайн лайш хьайн когаш баккхалц сан аьтту агӀор хилахь, куьйгалхо хилахь», – аьлла дехар дичи, хьан куьйгалхо ву ша, хьан накъост ву ша, хьан Ӏу ву ша, хьан эла ву ша дуьхьал. Шен мостагӀий хьуна лоьхуш хала ца хилийта, хьуна дуьхьал бохур бу ша, хьуна мостагӀий бийр бу ша цунах дуьхьал. Иштта дош ду АллахӀ дуьхьал. И дош а тахана кхочушдина а ду, кхочушдеш хьадогӀуш а ду, хила дезаш а ду. Сан чоьхьара белахь а, Делаца воцург сан мостагӀа ву. Сан арахьара велахь а, Делаца воцург сан мостагӀа ву. ХӀунда Дала иштта къастийна ду: Делан мостагӀа сан мостагӀа ву, сан мостагӀа Делан мостагӀа ву. Кхетам болчун кхета хӀума дийцина ас шуна. Хьалха а дийцина, хӀинца а боху, тӀаьхьа а эр ду ас и. ТӀом беш дӀабоьдучехь а дош ала дезаш ду, эр ду ас дуьхьал. Дешан тур Ӏийсага делла ду Дала дуьхьал. Дуьненан цхьана маьӀӀера алларг дехьа маьӀӀе дӀакхочуш дуьхьал. Иштта дийцина ду и тур. Цхьана маьӀӀера ластийна тур дехьа маьӀӀера дуьненан кхочуш тур хир ду аьлла дуьхьал. Ӏийса, дешан тур боху дош ду иза дуьхьал. Тахана интернетца лапахь хьо аьлла валале уже дехьа. дуьненан маьӀӀе дӀакхочуш и, дона. Иштта и деш тур ду, деш шаьлта а олу цунах, шаьлтан тӀом а олу цунах, дона. Иштта билгалонаш ю шуна, хаамаш бу шуна. Корта болчо ойла а е, некъан кечам а бе. Корта боцург Ахмат-путь и Окскую долину, Гуристан. Окская долина, Гуристан. Хьайша хуур ду шуна хӀун ю. Жимма кортаца ойла а еш, лахаш цуьнан маьӀна. Окская долина, Гуристан. И некъ бу шуна, дона. Дала шен лайшна иман, ислам лойла, дега а, дегӀа а чӀагӀо, рицкъ лойла. Иблис тобанна кешнашка некъ бойла. Амин, веза воккха Дела. بسم الله الرحمن الرحيم.